Televizion taqımımız daima vatanperver insanlar aqqında levhalarnı azırlamaqta. Bugün biz Sudaq rayonınıñ 30 köyünde doğğan Smail qartbaba Saledinovğa keldik. Ömründe nice qarsambalı yollardan keçken qartımız şimdi Qarasuvbazar rayonınıñ Muşaş köyünde yaşay. Levhamıznıñ qaramanı 1934 senesi Sudaq rayonınıñ 30 köyünde doğdı. Olarnıñ ailesinde on bala edi, olardan tek Smail qartbaba sağ qaldı. Özü qurğan qorantasına Yüce Allah beş balanı berdi. Balalarına ve torunlarına milliy urf-adetlerimiz boyunca terbiye bere. Qartbaba şimdi Muşaş köyüniñ mollasıdır. O, subetimizni Bismillâh sözünen başlap, Fatiha suresini oqudı. Smail dede olarnıñ qorantası nasıl adetler boyunca yaşağanını ayttı. Bizim qorantamız endi özümizniñ milletimiz adetleri boyunca, dinimiz adetleri boyunca kütülgen. İlâcı barınca başqa dillerde, adetlerdi bilmek kerek. Lâkin er millet başta özünikini bilmek kerek. Qartbaba aytqanına köre, olarnıñ ailesinde büyüklerge ürmet kösterip, Vatan ve halqımız içün hızmet etip yaşamaq esas maqsad edi. Smail qartbaba babası sevgen Aq deñiz yalı kenarında yırnı icra etti. Aq deñiz yalı kenarında Oynar balıqlar aman-aman. Yaqtı da beni, em yandırdı bu sevdalıqlar. Sevdalıq endi Vetanımıza sevdayıq biz. Tecribeli qartiy, til, edebiyat, medeniyetimizniñ inkişafı içün ve saqlanılması içün neler yapmaq kerek olğanını ayttı. Maña gazeta, jurnalları oqumaq, televizorları baqmaq nasip eylesin er kes. Körmekten, oqumaqtan, eşitmekten, diñlemekten adam ep şey ögrene. Qartbaba 82 yaşta. Şimdi onıñ tendürist olğanına atta torunları suqlana. Çallatım, nallattım, Aydadım buzğa, Çallatım, nallattım, Aydadım buzğa, Men yaşlığımda sevda edim bir güzel qızğa. Yekünleyici sözüni Smail qartbaba muqaddes Qırımımızğa, ana toprağımızğa bağışlap böyle fikir yürsetti. Er bir millet bala-çağa qorantasından yaşamaq kerek. Milletinen beraber yaşamaq kerek. Başqa ükümete barsaq, o Qırım olmay, Qırım olmay o. Uzbekistannıñ qırımtatarları, Tacikistannıñ qırımtatarları, Rossiyanıñ qırımtatarları, biz Qırımıñ qırımtatarlarıyıq. Kerçekten de, şair, yazıcılarımız, devlet ve cemaat erbaplarımız Vatan oğrunda çoq küreştiler ve şimdi ana toprağımıznı terk etip ketmek bu doğru olmaz. Fatime Seytmamut, Viktor Yelantsev, İbraim Ganiyev, Millet içün.